Awe nos tabata manera hopi contento ora cu nos a scucha Minister Arends ta papia tocante di e posibel solucionnan, pero tambe tocante di e ciere. Pero ya, manera nos ta bisa, riba papel hopi cos por. E papel, riba papel tur cos por ta posibel, pero nos no ta mira accion. Awor aki nan ta drentando temporada di december, dus eigenlijk fin di aña, januari, y nos ta bay tin un speling y ja, mi ta verwacht cu ta bay tin mas di e candelanan aki. Mi ta cora riba e prome kort geding cu mi tawata tin, dus e prome caso cu mi a hiba contra gobierno, cu nan a busca un abogado di Corsou. Anto den e, ban pone, den e caso, e ban pone, abogado a zegt toe, esey ta poni den vonnis tambe, cu gobierno lo haci inspanning, dus mientras tanto cu e no cera y no tin solucion, cu lo tin un inspanningsverplichting pa paga tur candela y tambe pa preveni y zorg pa tin security, beveiliging, cu hendenan no por drenta. Un par di dia pasa, pone weekend cu pasa, m'a pasa eynan, mi ta wak un hende ta cana riba. Mi ta kere e un lugar hopi peligroso y ja, e ta fastioso cu no tin beveiliging, no? Dus esey mi ta bisa, ja, hendenan por bay sende candela eynan, hendenan por bay hinca nan curpa den peliger tambe, no? Pasobra tin hende ta bay kima koper, tin otro hendenan ta gewoon cana riba. Dus e ta un peliger no solamente pa nos cu ta biba banda, pasobra awor aki nan e biento ta mane, bo ta wak e ta bay halto, pero e biento ta cambia masha hopi mes. Dus aki rato e ta atrobe riba nos cas y nos ta haya hopi molester. Dus ja, mi ta contento cu awe toch tabata tin e, ban pone, e presentacion riba e cu minister a duna un tiki informacion, pero ja, ami ta keda toch preocupa, paso mi ta bisa cu nos no tin e leynan in place y ja, mi mes como jurista legislativo mi sa cu ja, tanten bo no tin algo den ley poni, un ciudadano, cualkier ciudadano no por adkiri ningun derecho. Dus por ehempel, cu si ban pone, e maneho di desperdicio awor cu nan ta bay dunele na otro companianan, a base di ki norma, kico ta e reglanan cu ta bay conta, na kico nan tin cu bay wanta nan mes? Anto loke ta hopi preocupante cu el a bisa si, esaki ta bay via un MB, un MB ta un ministeriële beschikking, cu ta un decision di un minister. Y ja, ora cu eigenlijk prome les cu bo ta haya, ora bo ta bay universidad, nan ta bisa bo un wet in formele zin, cu ta un landsverordening, den caso cu e ley di Serlimar ta un landsverordening, cu ta wijs aan Serlimar como e unico autorisa pa maneha desperdicio, anto minister bay cambia esaki via un MB, e ta preocupa mi. E ta preocupa mi y ja, mi ta mira cu e lucha ta bay sigui. Dus ja, awor cu nan mi ta purba toch pa haci cu nan den corte, paso ja, di otro manera, pero ta hopi importante si pa concientisa un pueblo, paso ja, e problema aki di desperdicio ta un problema eigenlijk di nos tur, no? Dus al final, ja, e ta keda un problema di Aruba.